K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Wi ta laa'in ninch'olob' anihin, moko yaal ta raj li waatin. Jalan li nach'olob'ank chiwix, ut laa'in ninnaw naq yaal li naxye chiwix. Laa'ex xetaqla eetaql rik'in laj Jwan, ut a'an x'aatinak chirix li yaal. Laa'in ninye a'in re naq texkole'q, xb'aan naq ink'a' ninsik' li naxye junaq winq. Laj Jwan a'an chaq li saqenk lochlo li nakutanob'resink, ut laa'ex xeraj saho'k jun k'amokaq rik'in li saqenk. Ab'an laa'in wank k'aru na'aatinak chiwix, q'axal nim xwankil chiru laj Jwan, a' li xnimal xk'anjel li kixye chinb'aanu li Yuwa'b'ej. Xb'aan naq li k'anjel yookin chi xb'aanunkil na'aatinak chiwix ut naxye naq li Yuwa'b'ej kitaqlank chaq we. Ut li Yuwa'b'ej li kitaqlank chaq we, a'an ajwi' ki'aatinak chiwix. Ab'an laa'ex maajun wa eerab'ihom li xyaab' xkux, chi moko eerilom ta chanru na'ilok, chi moko xe'eninb'il ta li raatin sa' leech'ool, xb'aan naq ink'a' nekepaab' li kitaqlaak chaq xb'aan. Laa'ex nekek'e eech'ool chi xtzolb'al chi us sa' li Santil Hu, xb'aan naq nekek'oxla xtawb'al li junelik yu'am chisa'. A' li Santil Hu na'aatinak chiwix, a'ut laa'ex ink'a' nekeraj chalk wik'in re taawanq eeyu'am. Laa'in ink'a' ninsik' inloq'al rik'ineb' li winq, ab'anan ninnaw eeru, ninnaw naq maak'a' li xrahom li Yos eerik'in. Laa'in xinchalk sa' xk'ab'a' linYuwa' ut ink'a' nikineek'ul. Wi ani chik taachalq yal xtaql xch'ool, a'an teek'ul raj. Chanru naq wanq eepaab'aal laa'ex li nekek'ul eeloq'al cherib'il eerib' ut ink'a' nekesik' li loq'al nachalk rik'in li jun chi Yos? Meek'oxla naq laa'in tinjitoq eere chiru li Yuwa'b'ej. A' laj Moisés taajitoq eere, li kaw wi' eech'ool chi oyb'enink. Wi ta nekepaab' laj Moisés, nikineepaab' raj ajwi' laa'in, xb'aan naq chiwix kitz'iib'ak chaq a'an. Ab'anan wi ink'a' nekepaab' li kixtz'iib'a chaq a'an, chan put ru naq teepaab' li waatin laa'in? Raatin li Qaawa'. Reek'a chi us.